Kwdwkma sal romwi ang kaisa kok joto bai share khaina muchungmani, but uansukha khaya de chano hinwi nai. Haiphano tini khe tongmaliya ma khaikha, omo hai situation phai thangkha, saya swk tongmaliya. Kwbangma rwchap kwrwngrok, rwchapmung swi kwrwngrok, rwchapmungno hamjaknairok, chini rwchapmung, Kokborok rwchapmungno, Tiprani rwchapmungno phuarwi tongo, saka kuchugo tisai tongo. Hwnkhe aboni bising koyekta rwchapmungrok, kwbang kuk rwchapmungno tabuk omo hai khe nugwi tongo je, belai khe rwchapmungni kokthai eba lyrics belai khe slang words o use khaiwi nai rwchapmung rwchap lai tongo. Abo bahai khe chini society o hamya impact khlai abo, borok saimaya wngwi de swi tong abo siya, but kisa o jinis no kisa correction khai khe chanai, lyrics rok correction khai khe chanai. Tamni hwnkhe slang words wngkha kun jaga phano chaya abo, na kok haino kok sai tongphuru na swi thene na rwchap thene slang words abo kaisa disrespect khaimani jekunu jinis no. Khe rwchapmung no disrespect khaima hai ma tongjago, omo hai slang words bai rwchapmung rok swnamjak hwnkhe. Hwnkhe abo bade bo slang words rwchapmung abo kwbangma chwrai rok tongo, jeta bujiya phano wngmano a words no. Phiya nini rwchapmung no khwnathokjagwi bo o slang words soho no o rwchapmung no rwchabwi mano ba o slang words use khaijak rwchapmung no no mwsai stage o perform khaima rok bo nugwi bo tongo. Hinkhe abo kaisa tamjani hai feel wngo je chwrai rok, chwrai bwsa bwsa khe stage o perform khai tongo kaisa rwchapmung, ah jaga o emon emon kokthai tongo jeta khwnathokya kokthai jeta mane ekdom kok sitra kokthai rok, amo hai kokthai bai rwchapjak rwchapmung rokno chwrai chikon chikon no stage o perform khaijak nukhe mar kheno bwkha tongthokya wngo. Tripura haste o to rwchapmung mwsamung khai tongnai, hamjagwi tongnai ba obono twi tongnai rokno kwbangma Tiprasa, chini Tripura hasteni lukurok follow khaio, borokno nugwi influence wngo, hwnkhe nwng borokno tamo influence khai tong? Nini fan following no tamo, nwng tamo kaham phwrwngwi tong, tamo pisarwi tong, tamono phunugwi tong, abo matter khaio. Nono nugwi bui tamo kaham swrwngnai, abono swkang chwng ma nainai. Tamoni khe nono hamjago mane nini joto tongmung chamung, nini rwchapmung through twi nono hamjago, hwnkhe nini rwchapmungno bui follow khainai. So nwng abono kisa ma nainai je nwng society no tamo yapharwi tong, nono follow khainai, nini fan following no nwng tamo phwrwngwi tong, tamo influence khai tong. Abo nini rwchapmung hoite, nini rwchapmung lyrics hoite, aro joto nukjago. Hwnkhe so chwng abono maintain khainani ma swrwnglainai. Baksa baksa borok uansukna omo hai rwchapmung rwchap khe, omo hai type ni music video kari khe, omo hai type ni lyrics o swikha hwnkhe views kwbang mano, fan following mano hinwi nai. Hoito views kwbang phai phano mannai nini thani, tamni hwnkhe omo hai kokthai bai rwchap, o khoroksa omo hai rwchapkha bwle, omo hai rwchapjak bwle hinwi nai. Abo jotono share khailaio, hwnkhe nailaio, o sabo tamo kok sitra bai rwchapkha, kok, mane kaisa bo borok awai wngwi thango, share khailaio. Hamya jinis no borok ajkal hamya jinis no besi share khailaio, wng bagwi hoito abo views phaino mano. But nwng borokno tamo influence khai tong, abo matter khaio. Nwng kaham influence khaikha hwnkhe nini thani kaham respect manai, nwng kaham respect earn khainai, abo matter khaio. So chwng jotono swrwnglainai a jinis no maintain khainani. Hwnkhe ang bo swrwngwi tongo, kebo ha saka phaika motro no swrwngya. So jotono salai nuklai, haikheno swrwnglainai, abono koimung tongnai chwng abono.